Hi babe song lam so fira nok je to na hain han ketal blogo tabu hingke muya go do bok sajak kekenya bok sai rekha ani o blog to keke soro thangmani ani buprang jik soro thangmani blog no ko narong sajak next blog oro nugui mane hine omke bubuni bagui ne songoi tongo achingi pengi tongo ang no gabo keke bok sai kelang thanga tangke nai tungdi no an video no paithak jora ti buti rekhai ka masada takom ma yang no ganti dugar khulukjak ba habi feketa bubu asika hamjago takom no te sai lab kari ko godok mui hingke tumonani nai tongkha bubu ni mui hingke to kutugia ko kutungnani kasuka no ganti angke tayang brok yang chere bisa tabuk hingke tok bahan baja seri tongo hingke bubu ni mui hingke tomoni no paikha kari paikha ko bwtui kisa kom kheno kari ro paike thoguta bele bwtui ke thogjagya amoni bagui kom khen kari rekha hingke tabuk o bazar bo mongka ke bubu no mai chari paisinai tabuk hingke ang bo mai chana chukai ko muya godok tok bahan bazar kisa nakha mo hingke chakhumra bosok thogrui songjak thoksuka kwgui mui songmani tapano tukuri musuri muthuri ka tabuk hingke ang thangui tongo kwgui song aram mannai hingke no phunoga bini pi hingke mui songoi yang tis thangana hingke sok paikha tabuk hingke boro aram laima jaga ordek no romoi pai tonglaikha borok tongthok jalaimani bubu ni bai songrok bo borok singsi romoi mani tongsi hingke borok rosajak tang suro ang bo rosajak hapen ang romliya borok romainani nai tongkha bai kwkui ni hani bubu se romoi tong rosajak suka ang bo kayang romli haji malai thango yang thaka gino iko yang iko pai tong yang durik romni pasai inala asa aram na aram kan muta masa hangat mirka ada hangke barno romang motorom sia kubunga masuk kotor tak romang ketemu amayun kotor mata romang kesemua tamang tong jal kari sase akabang romoi khibi ka borok wana sukang thangai o ano nugui tabuk joton silai kotor norok no phunugani ko mono joton sai kotor silver mani Kwtroma tui green bagi manjago tabuk hingke chwng nogo firogo thanglai tonglaikhai ko basui songno sai tongo tang koron chibuk nugo hini paipuro ang chibuk nugui rini wa siri khosi maisio taga thang tonglaio cherai bo thui tong hingke ba basai rok phano sini rombai kheba tabuk hingke nuka achugui tongo dibon tui bo tukujak yako tabuk se tukunai hinui tongo ang hingke tini mui songmani hingke chwng iko tok bahan mungsa tei mungsa hingke tam song phunukgani obo hingke amui tei tok bahan songo hingke konhadi o piyang hingke tonmani haing tongkha laklai ko manui rok sujak yakoba phung kaham jotono life ni first time ang sanamui tongo puri abo bo tamni sanai thogrina bo pogoi taka thogrui galuknani tei
tega hingke suda rok hingke tui acharai rok chana hinui ko kamri khana hanya video khainani chakaro hingke bo chanani tei bini bai bo phaijakba sin logi no phaipai khe bo exam rok paijak ba hingke borok chana hinui swnamui tongo tei tini no first time kutung kutung hingke ekdum norom soft ongoi thogoi tongo to olo thanda tangla ragoi se tangsiwo momoni suka ang obo kisa naithokma haingka puila khaima ba saichung saichung ringjagoi tongka hingke ko kisa naithoka hinui abono tabuk chai bo nainai gana chai naikha thobo thoka tabo hingke nahari bini momoi song phaijak do bini momoi eko machine paipai khe ta hingke hor wngkha hingke bini komoi yang sinang tufai ta gari hinui sida chalogoi tongmani bubo hingke rochajakmani nahari first teller machine nukro haino bo asukhe hamjagoi gari hinui se chalogo iko han chalogoi tongkha tei ko teller machine bo tiklai liya tai tini talangjaknai bola aboni bagui gari o tonkha ta tabo hingke chwng awang bwthai chalainani hinui swnamlainani tongo kwkui phaijak ani buphang cherai bo phaijak ba phaikhe ta berainani hingke awang bwthai chalainai tongo chwng tabo eko omo kaisa ang swnammani chwng hingke sini nogobar rok bo china kwriba eko tamo hinui sanai thalingni bukur bai se ama swnamui tongo ama bo asuk swnamna rwngthaya angbo rwngya je rwngmani ko tabo hingke chana naitongo thothok thogyana iko chaisi paikhe thobo thoka tini ni ani video o chong nai next video haino hai kwtal video tubui malainai tata।